nupa khudingmakna iyada yaba nupido aidi natte aiga nangga lambi tongankre nang aigi lambida amuk hana yetki khalakano aigi awabasu nangna ubirano urabasu usinnabirano nangi nungsiba uthokphamdo mafam yam chade nangi thauna uthokpagi matamsu henkre aigi imangda nang amuk hana lepa ano angan nangbu uraga aigi wakhal se henna sonthaiye ai pangal hanthaba yade ai thauna laibi oidaba yadiye ai bu sengna nungsibirabadi aigi wasi yabiyo kana leitre tu sole haiduna ai khoibu usittaba achaw sang oiba na khoi geli chetlo nang na tawri base nang phai na khan bro adu wakhal yaudaba laibak miyam na sakhang labasu nangbu ai khoina di mi oina tharoi usit pham su thokte na chena chalgi nungsiba su khangdaba na khoina engona tawbire se kaino ai gi ra se karino na khoi ga engna bang ai bu sing sin dire se kai gi no